Hola, Cuentos Bilingüe. Aquí estamos en Calico Cupboard, un restaurante donde pueden ganar postres y desayuno. Y hoy vamos a leer Arroz con leche, rice pudding. A mí me encanta arroz con leche. Me gusta el arroz con leche de todas las formas. Me gusta el arroz blanco, el arroz moreno, el arroz frito, el arroz sancochado, el arroz aguado, el arroz con frijoles, el arroz con pollo y en fin, me encanta el arroz con todo. Pero lo que más me gusta y me fascina es el arroz con leche. I like all kinds of rice. I like white rice, brown rice, fried rice, stewed rice, watery rice, chicken and rice, beans and rice. I guess I like rice with anything, but what I like best and love most is rice pudding. El arroz con leche se hace así. Uno necesita una olla. You make rice pudding like this. First, you need a pot. Y necesitas 2 tazas de arroz, 2 tazas de agua, unas rajitas de canela, 4 tazas de leche, media taza de azúcar y unos granitos de sal. And you need 2 cups of rice, 2 cups of water, some cinnamon sticks, 4 cups of milk, half a cup of sugar, and a pinch of salt. Riega el arroz en la olla, chiquito, blanquito, y el arrocito al ir cayendo. Comienza a llover su música y a cantar. En la cocina está cantando el arroz. En la cocina está lloviendo, lluvia de gotitas blancas. Sprinkle the rice into the pot, the little white grains of rice. Rain music and sing as they fall. In the kitchen the rice is singing. In the kitchen it is raining. Little white grain drops. Ahora llena la olla con agua hasta cubrir el arrocito. El agua saliendo me hace sentir que la cocina hay un quebrada. Now fill the pot with water until it covers the rice. The water splashing from the tap makes me feel like the creek is flowing through a kitchen. Pon la olla en la estufa y comienza a cocinar el arroz a fuego lento. Las llamas calentando la olla son manos de arco iris. En la cocina hay un arco iris abrazando la olla. Put the pot on the stove and start to cook the rice at a low temperature. The flames heating the pot are rainbow hands. In the kitchen there is a rainbow hugging the pot. Pero se acuerdan que si van a usar la estufa, necesita que estar un adulto. Remember, if you're using a stove, you need to have an adult. En los minutitos, el agua hierve haciendo burbujas y musiquita de maracas. In a few minutes, the water boils, making little bubbles and maraca music. Luego la agüita desaparece y la cocina está llena de magia. La olla está llena de espuma, olas y nubes. Y en la ola hay un cielo y también un mar. El arrocito se ha convertido en peces y pajaritos blancos. Globos panzoncitos flotan en el agua. Soon the water disappears. There is magic in the kitchen. Foamy waves and clouds turn the pot into sea and sky. The rice becomes fishies and white birds. Chubby little bubbles float in the water. Corre la refrigeradora, saca la leche. La leche al derramarse en la olla se vuelve en una cascada. En la cocina hay una cascada de agua blanca. Run to the fridge and take off the milk. When you pour it into the pot, the milk becomes a waterfall. There is a white waterfall in the kitchen. Y aquí está the waterfall, la cascada. Sigue cocinando a fuego lento. Agrégale rajitas de canela. Mueve el arroz despacito haciendo remolinitos. Con el cucharón de madera, la canela flota como balsas en el cielo mar de la olla. Keep cooking over a low fire. Add the cinnamon sticks. Slowly stir the rice, swirling little whirlpools with wooden spoons. The cinnamon sticks float like rafts on the pot sky sea. No olvides el sal y el azúcar. Toma el salero y bailando agítalo hasta que salgan estrellitas. Después de tocar, añadir más nubecitas y nieve del azucarero. Está nevando, está lloviendo en la cocina, está cayendo estrellitas y nieve de tu mano.
Don't forget the salt and the sugar. Take the salt cellar and dance around. Shake it until little stars come out. Next, it's time to add more clouds and more sugar snow. It's snowing, it's raining in the kitchen. Salt stars and sugar snow are falling from your hands. La leche se está secando casi por completo. Tu mamá va a decir, qué rico huele la canela, qué delicioso huele el arroz y qué dulce huele la casa. The milk has almost disappeared and your mom will say, the cinnamon smells so good, the rice smells delicious, and the house smells so sweet. Ya está listo el arroz con leche. Siéntate con toda tu familia a comer y a beber arroz con leche. The rice pudding is ready. Sit down with your whole family to slurp up the rice pudding. El humito saliendo de los platos hondos sube deliciosamente hasta el cielo. Veo las cadenitas de corazones y diademas de colores. The steam rising from the bowls climbs deliciously to the ceiling. I see little chains of hearts and colored ribbons. Y ya es el fin de este cuento. Gracias por venir a Cuentos Bilingüe. Hasta luego.